reconquérir. J'avais au cœur la paix, dans les yeux le rêve. Du haut de mon bonheur, hors des routes construites, sans hâte je cherchais un nouveau point d'appui pour atteindre une cime où nul ne s'éleva. Mais voici que mon socle audacieux s'effondre. La bien-aimée de qui je tirais ma puissance m'échappe et se reprend. Arrière, défaillance. Pour la reconquérir dans un suprême assaut, ne suis-je pas encore armé comme jadis? J'ai mon immense amour et ce soir, il suffit, je l'aurai là, proche de moi, nerveuse et libre, à la fois attentive, attirée et lointaine. D'un ton grave et profond, je peindrai le ravage en moi causé par le retrait de son visage. Je jetterai des feux sur les temps abolis, où mes actes, lanciers brutalement superbes, couverts de boue, venaient lui présenter des gerbes. Mes années de pensée, galeries de miroirs, montreront son image à tout endroit présente. L'orgueil des jours mauvais, de lui-même tombant, mon âme fera des traits adolescents. Trouverai les mots qui lui rappelleront les dévouements sereins et les tendresses pures qui lui à ses côtés rendit sans mesure. Et lorsque la rebelle adorée, oscillante, sentira la tenace et souple vérité, j'enserrai dans un rêve aux infrangibles mailles, j'agiterai dans le silence les sonnailles qui, réveillant au fond de son cœur anxieux les heures de beauté, d'abandon et de grâce, susciteront dans le brouillard qui s'évapore la vermeille splendeur d'une seconde aurore. Il est possible, hélas, que je ne sache pas l'étincelant remède au mal qui la frappa. Alors quelque hasard, commensal de l'orgueil, bien loin la poussera. Moi, fécondé par elle, de joie et de douleur profusément nourri, capable désormais de vivre par l'esprit, j'attendrai. Aussitôt que mourra, poitrinaire, sa délectable impression de délivrance, l'errante percevra que la vague des jours insidieusement a lavé son amour d'un peu de la rancune accueillie en temps calme. Plus tard viendront les soirs d'énervement sans cause, les midis clairs soudains gagnés par la chlorose, et les bruyantes rues en désert se changeant. Les couples amoureux souriants, enlacés, lui mettront sur la face un tic désabusé. En elle passera, muette, la douceur d'avoir près d'un ami, la confiance émue qu'assiègent vainement les menaces griffues. Elle verra dans le passé fuligineux un espace où la plus ordinaire soirée, un arbre, un coup de vent, des chaloupes ancrées, par leurs nymphes diront qu'en ce temps elle aima. Cependant que brûlée, l'âme changée en cuivre, insensible au fardeau comme au plaisir de vivre, je ne serai plus rien au monde qu'une voix, pour que l'aimé entende et revienne vers moi.